Hah? Ada. Jauh sapi-api lah, guru apa, Bang?